CM sa long live CM sa long live Tipra Motha long live Tipra Motha long live Buwag Rake Buwag Rake Buwag Rake Joining naro wiring yakota BJP na khaibo BJP wa ang age khaimani 4 bosor haing khana ta khaipana ang bono sajagli ang uina ang tak bubagrano sajagoi ang bono oro support onai hinaina ang tino oro jaga joining ropaika tini chung Twibaklai o chikonte pandani bisingo kaisa joining program na laikha tin poribar te noimbutar borono pui lawo BJP yakar Tipra Motha phaimani bagai borono belai ke chini party ni ngoi te ani ব্যক্তিগত ngoi borono kha kaham te lam sogur chung saima kha je chini bubagrani netrite chung chini Tiprasa dofani je odikar chini rights no fight khaini thangthani go borok bu tini chini family go phaikha hani bangai borono belai ke amaya pharu chini thansani mari thansani phan chung teibu rag kha tini borok phaimani bagai hani bang borok no belai ke hamaya pharu